Lothan bang mate teacher Asim Kumar Chauhan amethang asai ka chiklem dam de pina jok radatum aning ki chipen ningkang samse ka chipaklang. Thang ni phaing koi trok arni lakha kri trok si so chengthenta constituency ka perlo rongmongwe block adung het kido Baibia Pai LP school along Lothan bang mate teacher Asim Kumar Chauhan chiklota amethang asai chidam desi bainong cho en chot ajok radatum aning ki pungpen aningkang samse ka chipaklang pon. Ronga radatum pen thanbang Asim Kumar Chauhan aphan ang hoi pen ing thanpon ang jipusi radatum pen Karbianglong Autonomous Council Education EM Richard Tok biaphan chuning ripon. Assam Sarkar pen mate Karbianglong Autonomous Council pen Quality Education Karbianglong arlota kapaman pon chiaphan kabor ipon hutsi Baibia Pai LP School along athanbang Asim Kumar Chauhan ke chiklota Lothandam desi bainong chodeng lok si apor arni padam lok. Lasi lapusono thanbang aphan ke prabjin pen insai pon vek nangji athe non osomara tumaphanta final mate annual exam pibon bom hut anta alangli amethang sai chewangwe pusi radatum pachini pon. News report Karbi Daily News. Lalo, lasi dak nili tumarong Baibia Pai LP school. Master ke bang dia join ni nili tum aprang penta langdun bom lo teacher masih bang kethegun long le lasi pini nili tum purkha cheng lo parjilong lo lasi usomar tum bang konsidoma ko son ma master bang ma bang lima punang lang lo master dak sekolah mawi lasi kuson si ladak master dak askur phan usomar phan ke than ma purkha kuson si ke patto gi ma ko bang ge alang li si adai tolo ni tum rong asor bang ke usomar phan kaching hona joni kiduk kila garat pina product kito iduk student dopik pinang ando kita teacher to ma daily class chewangwe lahaya joini sinonga appearance tum taning ke oi dokoglo la penoni tum taning oi dokoglo non annual exam lojo kukulo morning ke pas ne pa ferji ne ni tum da chini ne da ta pa pas de pote ku busi bele school on ke admission no poko se hala da ke nge kusono parang school student ke thegame kusi apon nam ke dole lasila sonda kha teacher han ke ni tum so dak pen pinrem ponlo motate dormaha ta alang ni phan pabending check kha pusi ni tum Baibia Pai arat ni tum ladak pen education minister Richard Tok bihutat sini pon teacher alang li ahut pen wang sita me student tum nang than lo banli tum lo thenglong lo ahut pen ko office long si ini joy po mobile ber chotiti tapi ndak ke do din ta do nitum pulo lang likhang do non ke mayok ka disturb abang abe thana ta te bohet thire thai ni tum long le thang ta disturb abang abe ta lang ni do de batai ni tum ka alam ta lang ni panting khat sta lang ni ke di pani ngahi কি কব যে আবার হেৰি টিচাৰ জন আহা নাই এই বিষয় লৈ আমি মোৰ ঘৰটো ওচৰতে স্কুলখনৰ ঘৰৰ ওচৰতে প্ৰায় দেখিছো স্কুলত মাষ্টৰ আহা দেখা নাই তাৰপিছত ওচৰে পাজৰে গাৰ্জেনৰ পৰা শুনিলো বোলে ইহঁতৰ পৰীক্ষা চলি আছে তো গাৰ্জেন বিলাকক সুধিলো বোলে ইহঁতৰ পৰীক্ষা চলি আছে তাৰপিছত মই দেখিছো স্কুলত মই চাইছো মাষ্টৰ আহা নাই তো মাষ্টৰ আহা নেদেখি ল'ৰা ছোৱালীক সুধিলো ইহঁতৰ পৰীক্ষা চলি আছে তাৰপিছত ইয়াত বাইদেউ এজনী দেখিলো পিছত অংগনবাড়ী বাইদেউ এজনী আকৌ পিছত আহিলে তাৰপিছত ইহঁতক সুধিলো বোলে মাষ্টৰ আহা নাই তো পৰীক্ষা এতিয়া বছৰীয়া পৰীক্ষা এতিয়া ল'ৰা ছোৱালীয়ে কি লিখিব তো এইখিনি বিষয় লৈ আমাৰ মাষ্টৰেতো ইয়াৰ যিটো দায়িত্ব তেখেতেতো আহিব লাগিছিলে আৰু পৰীক্ষা সময়ত আৰু শুনিলো এইটো মাহত মাত্ৰ 2 দিন আহিছে 2 দিন যদি এইটো মাহত যিটো স্কুল তেখেতৰ ডিউটি তেখেতেতো অন্তত পৰীক্ষা সময়ত থাকিব লাগিছিল অন যি কামে নাথাকক তেখেতে লাগিলে হেৰি লওক ছুটি লওক কিবা লৈছে কিন্তু পৰীক্ষা সময়তো তেখেতে উপস্থিত হ'ব লাগিছিল